Tin diferente factornan, no. El a drenta djeseis, pero prome di dje ta tin un hala di peticion. Esey ke men cu ta tin entre otro e otro reunionnan pidi bijeenkomst entre otro y bo ta mescos nan ta tin hopi peticion op naam. Esey ke men di ambtenaarnan, esey bo ta verwijs na comision. Banda di esey bo tin presupuestonan cu tin hoger rang di ley mas ke esey, ke men bo ta atende ke esnan, ta tin e belastingstelsel, ta tin hopi cosnan, januari ta tin un par di ley atrasado ainda y asina nos a rangskik nan. E ora yega momento awor aki nan nos a pone riba rol. Esey ke men ku mes koe su ni mas tambe tin hopi tempo y nan a yera apel y mi a splika nan ki dia nan ta riba rol y mi a cumpli ku nan. Ke men e asina ey nos ta hasi nan y tin tene cuenta ku vakansi pasobra hopi parlamentario ta grita aki den pero niun october nan ke vakansi. Tin otro nan ta biaha di nan ta bisa bo ku nan no por asisti y pa respet pa democracia bo ta mantene nan tambe. Tin parlatino tambe ku bo tin tene cuenta kuné y ku tur e kone ke men tin hopi factornan y naturalmente malesa ta. Tin gruponan, por ehèmpel, di nos, mi nan ke tene reunion, mi sa ku mi mester tin djesun, pero mi tin miembro malo, mi no por yam'é. Ke men tur e kone ta influensiá kon bo ta traha akinan, i e no ta fásil pa manehá un lugá ora bo no sa ken t'ei òf ken no t'ei hopi biaha. Dus e ta hopi fasioso, ta esunnan ku ta mèld so bo sa, i tin biaha bo ta kana kibra akiden. E siman pasá mi no sta nèt djesun, di nos mi ta tin dies, un a mèld af, i naturalmente un so di oposishon, i nos reunionnan a bai dor. Pero e ta hopi fasioso pa manehá asina. Ya, e kon bai ki nivel awe? Bon nivel, no ta koe gaba. Sobra manera bo a bisa kaba e ta un politieke standpartij. Bo ta sa ku oposishon ta hasi es pa krea e diskordia, e promoshonnan di populismo. Anto naturalmente bo a reakshoná pa nan populismo tambe. Ke men, e den mi konsepto no un reunion ku kontenido, un reunion mas politiko. Nos a hasi uso di Reglement van Orde, artikel shete, Unda cu mi por fungi como parlamentario, den e caso aki representando coalicion e fraccion di mep. Bon, un reunion facil, ya, hopi dia nan ta insulta mi, lastra mi, con cu nan kier, y awe nos mester a poi nan na wat pas bek y bo mesa, nan a wanta mucho sla tampoco. Un tiki corda nan nan berdad, ya, esey ta biba den nos cabes, nos sa e historia completo di pasado y nos ta wak un rato despues nan a core bay fersala, ke men, y de dia djawo te ora cu nan yega bek, ke men. Esei ta tin un rato y despues next nos ta bek sinta den stoel y haci nos trabou como voorzitter. Ya, despues cuanto tempo bo ta debati bek? Bon, casi mas cu 2 aña segun mi. 2 aña sin debati. E sentimento ta ey, bo ta keda ke maya no, bo ta keda ke maya cu nos ta tin caba, nos ta tin 4 aña experiencia debatiendo cu avp, un fraccion hopi mas fuerte den e caso aki y awor ki nan un fraccion hopi mas fragmenta y hopi mas zwak. Ya, kon kon pa mira tòg? Mi ke bo opinion, avp ta wak dos miembros ta ta presente, bo bo ta analisa analisa e situashon? Bon, si, ta tin varios biaha, tres biaha mi a pidi punt van orde, eigenlijk ku eigenlijk e reunion no ta tin su balor agregá mas. E tres miembro a firma esaki, naturalmente dos no ni hiba palabra i esun ku a hiba palabra a tira ronda, ora ku el a haya su reakshon el a bai kas. Kisas awor ki ta comiendo caviar, bebiendo coñac y na cas rustig y anos kinan just 2 ora ta kinan. Y y locual cu nan a contribui tambe pa locual cu ta eigenlijk nan contribucion riba e topic aki tabata cero. E awor mi por a scucha Minister Geoffrey Wever cu a desbarata completamente locual señor Eman a trece dilanti y ta lamenta no, ta trece discordia, gañamento y nos ta den momento di haci esakinan. Aruba ta den recuperacion, nos tin hopi hende den necesidad. E inflacion a da nos duro bera, pero esey ta bin di factornan djafo y danki Dios nos a wanta esey hopi pasobra ora cu bay Hulanda, mi yunan mester bay Hulanda, e inflacion ta enorme. Mi mes a bay den Europa bo ta wak esey, den Sur America e ta haltisimo y toch Aruba sobrevivi. Mi ta kere nos mester agradeci na Dios cu nos ta un pais bendiciona, pero nos mes un hende ta maldicione y nos mester tuma un otro rumbo tambe. Ya, e hecho ta cu E kos di bida bèrdat un poko fasioso. E ta tin kontribushon òf moshonnan ku bin dilanti wei ku nos por mira por ta algun kambio den dia nan? No, nada, niun moshon. Niun moshon entregá, solamente charlanan, lesa rapòrtnan, lokual ku ta kuminiso, pero kontribushon real nada. Ya, e di parti bo di koalishon tampoko boso a entregá algu? No, pasobra ta un reunion di eigenlijk di lokual ku ta di oposishon. Nos a bin kinan pa yuda nan ku koro. I sigur pa reakshoná si tin kosnan ku no ta bèrdat. Esei ta lokual nos a hasi awe i kumpliendo ku reglanan nos ta bin trabou i asina e kontribuí ku e petishon pa reunion. Ya, e ki ta e próksimo reunionnan ku nos tin riba agenda e dia nos dilanti? Bon, ot siman segun mi nos tin reunion akinan ku a oposishon a pidi di mas pa lokual ku ta e bejaardenzorg, segun mi ta dia 3 di mei nos ta kinan bèk. Mañana nos tin reunion di comision si, pa locual cu ta e verzelfstandiging nos ta trahando riba dje e volle toeren nan ta bisa nos ke logra keda cla cune prome cu juni mas lihe posibel. Anto djenan dia 8 nos tin minister Rocco Chong kinan y djenan nos ta wardando nos ta tin señor minister. Glenbert Croes riba rol pa dia 10, pa locual cu ta un peticion di mas time pa locual cu ta e maneho di Dimas, pero minister a pidi un extension pasobra e no a keda cla ainda, e ta na gobernador etc. Ke men nos tin cu honra esey y despues di esey practicamente no tin nada mas. Nos tin un par di biahe di Parlatino, coleganan no tey, esey ta cosa nan mi cu bibianan no ta bisa durante e lunanan cu bo tin cu tene cuenta cu esey y despues nos tin IPCO. Ke men ta te juni nos ta bek y nos tin wak con leunan na ke BBO aan de grens y otro leynan cu mester drenta ainda.